Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje size nelizwi lenkuthazo ekuthandazeleni abantwana bethu nasekuthandazeleni abantwana babantwana bethu. Ngalaa ndlela esikhe sizile ukuthi sithandazela abantwana bethu, masikhe sizilela abazukulwana bethu kwezi end times. Sibe intentional futhi. The days are evil. Le nto sithi uThixo, uNdumiso 1:27 verse 3, abantwana are a blessing of God. Basisipho from God. Precious blessings from God. Abantwana bangumthwalo kuthi. Singabathathi ngokuthi xa bejongene neengxaki sithi bangumthwalo, okanye xa iimpilo abazikhethileyo sebebadala ngoku sibalahle sithi bangumthwalo. Kodwa sikhumbule ukuthi nje yi-blessing and ayiphoyo. Yiyo loo nto funeka uhlale emthandazweni njalo, umthandazele umntanakho. Ayikho idustbin yomntana. Ithi inkuthazo yam kakhulu namhlanje sebantwaneni nakubazukulwana, ithi uyehova kuthi kwi-Proverbs, imizekeliso 17 ivesi 6, ithi isitsaba, bazukulwana bethu basisitsaba sethu njengabogogo babo, sitsaba samadoda amakhulu, ngoonyana boonyana, isihombo soonyana ngoyise. Ke sive uJoji kwi-NIV, i-NIV isoziphoka, i-NIV ithi children's children are a crown to the aged. Sisitsaba. Isitsaba ke uyasazi into ukuthi njena into, isitsaba yinto, igugu lakho, blessing yakho, your dignity. Abantwana, they are the jewels. Gugu lethu, siqhayisa ngabo, simbulela ngabo. Sithi siyambulela ngoba abantwana, ngoba abazukulwana bethu, ngoba siyabazi bavela kuYehova. Is our crown, into esizithwala entloko. Xa bekhona ukujika yonke into, nawe uyavuka ukuthi nje unenjabulo, unejoy, ngoba kwenye ijoy nje. Masibathandazeleni ke, masibathandazeleni abazukulwana bethu. Siye kuye sithi Yesu, naba abantwana bethu, naba abazukulwana bethu. Utheni kuYohane 10 uYesu ukuthi usithembisile, uJohn 10 verse 28. Wathi uYesu uthetha ngezimvu zakhe. Abantwana bethu bazizimvu, nathi sizizimvu zikaYesu, nabazukulwana bethu sinaba abazukulwana bethu uYesu. Usithembisile uba uzabanika ubomi obunaphakade, abasayi kutshabalala naphakade. Akukho namnye uya kubahlutha esandleni sakho. Sethi Yesu, ungavumi kubekho abantu abahlutha abazukulwana bethu esandleni zethu. Kungabikho umntu obafundisa obanye oothixo abazukulwana bethu. Nantsi into enkulu abasebenza nabantwana bethu. Abanye bayasuka ngoku, umkhulise ngale ndlela, udibane naye sele ekhonza abanye oothixo. Sithixo sincede, sigcinele abantwana bethu baqoqose, bangasuki kuwe Yesu. Sizisa abazukulwana bethu kuwe Yesu, sincede. Bangazothi xa bezikolweni, xa bethe besaya ecreche,
bafike kuthethwa kwabanye oothixo. Mabathi besathi nje bayakhula baya emakreshe bafunda uthetha, sibe sibafundisa ama-memory verses. Sibe singena ngabo kwi-memory verses, siqale ngoGenesis. Aqala nangeyiphi imivesi esafunda uthetha. UGenesis 1 verse 1 uthi ekuqaleni uThixo wadala izulu nomhlaba. Aliphindaphinda ekuqaleni amazwi Yehova. Ungabikho i-confusion abazukulwaneni bethu, sithini i-confusion siyasadibana nayo. Xa ke thina siyasadibana nezilingo ngezilungu, masingavumi abantwana bethu nabantwana bethu badibane nezo ngxaki. Sibalwele, let's contend for our grandchildren. Memory verse, mabazimemorize, bazicengceleze. Ndumiso ye-24 ivesi yokuqala. LeLikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, elimiweyo nabahleliyo kulo, bamazi uYehova. Baloko beyicengceleza, beyimemorize, bebancinci besaqala ukuthetha. Hallelujah. Asibe intention. Verse 20, uNdumiso 23 verse yokuqala itsho ithi uYehova umelusi wami, andisweli lutho. Iivesi ezizomazi to value God, to know God, bangazolahleka. Nantsi enye ndiyithanda, Psalm 145 verse 9 ethi ulungile uYehova kubo bonke, imfesane yakhe ukuzo zonke izenzo zakhe. Bamazi uba uYehova ulungile. Noba umhlaba ungabavuthuza kanjani, kodwa uYehova yena uhlala elungile. Proverbs 3 imizekeliso ezithathu ivesi yesihlanu ithi kholosa ngoYehova ungayami kokwakho ukuqonda. Abantwana bethu bebazukulwana bethu mabakholose ngoYehova, bangayami kokwabo uqondo, bangabikho bantu aba-advayisayo, bangathathi any advice. Bamazi uYehova, bamazi uyaphila ngoku besebancinci. Abazukulwaneni bethu masingavumi, asingavumi sithi into ezimbi xa sisehla kubo sikuthiwe hayi yintando kaYehova. Ayondando kaYehova. uYehova angasipha abantwana. Awuphi umntana oyintombazana, nini umntana oyintombazana sele ngumfana, sesithi ungumfana, sesithi uyinkwenkwe yena akaseyontombazana, sithi nguYehova othandile. Singavumi, masibanike, masibafundiseni iBhayibhile abazukulwana. Ezi memory verses ezincinci, short sentence. Ezi kanye uPhilippians 4, rejoice in the Lord always. I say again, rejoice. Ayikuba xa besebebadalanyana ezo verses zibafanele, sebekhulile, bazi bangasoloko beyathekwa ziyilanto zistress bebancinci. Nabafunde ukuthi bayazi ukuthi nje iBhayibhile ithi we should rejoice. Asiphumeni uphulo, sibe very intentional, sibe very serious with God. Lord sincede abantwana bethu. Usiyabulela, usiphile abantwana bamantombazana. Sengathi hayi masiyekeni laa nto yoba sithi hayi zikhona amatishara aseSunday school. Masibe ne-role, masibe nenxaxheba esiyithathayo kubazukulwana bethu. Asibe nenxaxheba futhi masibaxelele noomama babo uba babo bamamele. Njengoba sizawubamane sibanika ama-memory verses nje, mababanike i-chance bamamele. Ingabi igugu ibe zii-cartoons nje, mayibe zii-cartoons ezithetha ngeBhayibhile ezingena phaa ezingqondweni zabo. Siyacela sizoyikhuthaza nenkothazo